basi ire enero Ndizi TV obwansu bw'omugusii omwancho morigereria getaseni giachire nkuma getaseni kere na mbeyemo aso gosemia gokomanyia na gokia boigo asamangana manga mange atungetie abantu baminto bamwanya getinge bona igo murorero sembeo igokoro kunga Oborema ase Obogima Oborema ase Obogima no murorero kugochera kere biro nechinga kimune chiga chiarero koru Ndizi TV tole nekereka gyo gosemia gokomanyia na gokogokia igoro y'abantu baminto abare Oborema asto kwerera emechando yabo atugerera magani yabo nabo igo chinguru chiabo oborege ubwabo amangano sipi ali atungetie olemo mwancho morigeria chinga kinebiro munebiga bya rero gwetera Ndizi TV obwansu bw'omugusii inyoranga nabo gotonyora gwetera chi page ya social media chonsi ipi Facebook page yeito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website yeito www.ndizitv.news.net nabo igo ototwitie @Ndizi TV News omwancho morigeria inamba yesimiro na botambe ne yo eregabwo nabo kwira libaga lyo twakere simi gosoto tomere mesi gosoto kwandira senchere yemo yechina gotebiri gabwo egera tumanya magane kegera okogani kwao na kwo ogochikwa gweito togotabanga your demand is our demand omwancho omorigeria ngiyo jana koro omwancho morigeria morobelio yoiga ngoleta abageni twerera amangana mange ayatungetie Oborema urabona rero mbwato mugeni nimotorekera so mugeni ngoleta omugano osokoro na ruo twachigokorera engana entwani omwanchwa omorigeria ngusekeni no kiao boronye kwabwata macho kona gosiba onye naga turungi kona gosiba onye naga soto kona gosiba bekense mogabwo obe 9 eyema seyemo goikomo elio onyare gutokanga kwanyarire koba gogwesemia rero mbwato mugeni obene kigimase studio mwancho morigeria ogotochi gokwanira amangana yechigosori chiabantu baminto abari Oborema toga sports for persons with disability ngomoreta totebirieta kira totebirieta ndeto mugano sokoro basi totereke ngambo endogo karibu ase studio. Asante sana. Nteberio morigeria tamarieta. Chenkoro ku Vincent Otieno. Muya. Vincent Otieno muya ngainka. Nkansiaya lakini bono ncheno mogere o iboiru Gusii igase getakoro kukeroka lakini re Gusii for a long time kabono Gusii manyete bado ende Gusii bado ngokoregasi igaye no mogere bono ncheno mogere tali obo Gusii lakini tomate ke Gusii kata to kale kolire ke Gusii bana bono kolire ke Gusii bisere ke gerebe bono okay bwaterera igo nde to mugano sokoro toirane otuerese ngaki uriga mwancho murigeria mugano sokoro yane mna butambe oyo mabweka abika bwokenyo ngakiyemo sokora gantebia yara buna butambe nintagitokine obo musacha na ndo musacha boronge gantebia yara gugukina tako na rokwamerania kere ya meranio nebase korete segi kona koengererania mobase gosiria amangana mange yara ante abasacha ambarenge babiri yamale koro kuokoyo no yondo nyando okoyo no nyando igo babebe kaine ase chindemero chiabo na ere megondo yabo okoyo no nyando igo banchaine yara kianda gya 10 bare gotachiramo bagotareramo bakuriramo okagemba ngino mo yara ngakie yemo eguragure gacha mugasoka bo motindi amacha kaere kenyoro einde okoya gacha ne kerengererio ogotebio nyando musani oye onyando totare korora tole mensoko twachite koro kegesima mategesima nege Swahili kegusine ensoko otare gwancha tole mensoko yare tokonye onyando ko motebio mugaka kwarengere iribya tuise gutwara ensoko yaito ntugutwara muchando mache yara bagaka abamba nyomete nabantu banchitera bakorosie besa basoase kenyiwa bakorosie besa batiena nabanyantambi yara abanyantambi nabasubati ababande bakanyererete echiarosigwe basi bono bagosange kerengere ngitokore mege sime ensokeye
bagotendora ibekoro bibe igoro egere utware chibutinke na nje ntwarenke kwabucha korukwao na nje nabucha korukwane orore yara asobo sensi bokorwira ngibata mbare kumanyanga njira tiyo orabuche gesti kusoko korukwo yonde korukwaye kiagera gwikakebengore yemo bakaigwana yara bagachaka omuribo kole mensoko kubarema amarobaria karusigwa agwichira kuo nyando bagochiko tema ko yasukia bakonyora guo koyo naro ichoire bono nyando goteba igento ntagani kwane na maroba yeso konkole matore kumaroba aro tingo yagani kwane no nyando goteba nanche maraba kwane tingotaka no koyo goteba nanche maraba kwane tingotaka kobo no nyora gesimanke yarakera ali mugo senso kote yera ali mwe ebeterwa amaroba bakoengerania bagochi bakorangeria omogakoyo omo ore korokwo nyanja onyancha ncho tugayane kole matole nsoko kubona stoko ira amaroba tosinyire onyancha okoreto obong'aini bwae bwo kubarwo kwamerera ningo kubaikiare onyancha kubate ibono moko na gwechanda reme ngoro ng'ao mobeka amaroba nero moyere mo robe igoro bagate omwaka watokonyire hasi bono bagochaka engoro yo kubeka amaroba bakorema engoro ya kabere bakoreta amaroba ari egesima bagotumbo bakonyora amaroba yarwe engore ya kabere naro natakeire anyore sakobera toli meyende yara tobeka amaroba yara bagakore gasi yo kolema chingoro bagaikase bagatika kolema ensoko kera bakanyora ngonyo kolema ensoko kole goika amaroba atoke atigarite igoro kera ngoro tiye gocha kolemwa etabwati maroba bagakore gasi ya busa yara emetienyi goika ensoko elinyaba sokora kambete nchara gante biyara takonera kwamererania kagunse obo moriri utambukire onyoyo matoka ari oro moriri atambukire ngocha konyora arenga amache ange kobono bose bagataka ko baba ngaini esoke gatoka te konyara kolemeka mugano sokoro yane oyo mabweka abika bwo kenyoraire mwancho murigeria hayonsi oko yanyora gwetera Ndizi TV obwansu bwo Gusii ase togo semia gokomanyia na gokogokia kagana reganga yaito mbwato mugeni ase studio okoro kwa Vincent Otieno omuya gante bingere igaruete ga isia ya maate lakini bono ari Gusii gaiga Otieno omuya ngotebere nkiago chiokora bono Otieno yes sir. Igona akoretire gaiga studio twakoretire na Ndizi TV tuerera amang'ana make mono amang'ana o yemechiezo bono goika bono tio kana rito ikaranse njira gito ntato ikaranse kabisa face ya kamera bono takora ikaranse stare ngo kwandiri toke sikogaria karato kuri toka na ikaranse rito karato ngora ngori rito toke sikogaria asega igaro kara ikaranse buya igaro bono turi kamera gari Otieno egasi yao ninki ototaragenda gabo Otieno gwateba wibwire siaya tomugano waso bwenga kuru koiborwa gotira pako Oborema bwabanya kubwata Oborema bono ura nateba chenkoro ku Vincent Otieno omo okemonga bere nikiongeza na Kiswahili wakati Kisii beka ngumu lakini najaribu sana niongee na Kisii mimi ni mzaliwa wa Keroka ono tata chitego egasi Gusii gaiga acha kerete Nyamira karu Nyamira agacha Keroka Keroka kanyoro mwancho koro kubalisera balisera bono nere mama bono baganchana now I'm a product of Malisera koru Keroka yo Malisera no Gusii Malisera no Gusii koru ali nyanchwa omuya nero mogere bono rietaria yo muya ringeria ke Gusii omonto omuya bunanche bono abanyagire gweto gikarenga no muyore chero muyande bono seito eresiaya county Ugenya sub county Kuala division Sulo village gano tataruete nilizaliwa 1989 around 1992 ono kalete mama baito mbabwate obumanyi mono igoro ya
vaccination kwira abana chi clinic bachiko betu kwira abana chi clinic bachiko betu sindano ona timete na kimama ebete tangiretie sindano ya measles ona ria gochikuinyora kumbe ni mwate measles yeywe kaminyo kigochijana ria keroka kabetwe sindano kumbe ko betwe sindano nende kimbwate tayari that measles ekaseri koruga bono ugotangiru urita ya ruwarite ono korwa bono baga accept the situation bagatema bona tubatete kongera uchijua rari ono ubieta to mintonere ta anjeti ngwate yamana okwamerani ta anjeti nere ata bono kiawere tingo kora kende tikanura kyo mwana oyo agosoma ono katika korora lakini nyensa aga tigira ga tukakeiga ndasabira amache osendole rebese ibintu bibere byoka amache na chibesa byo osene ndagira ono tata kangire school yeme ukoera alisia St. Oda School for the Blind no na somete mpaka class 8 then I went to form 1 Thika High School akora mpaka form 4 naende Kairu Maseno akora Maseno yane asoka isiko asa nerno Maseno ngi wakoreta na koreta special needs and inclusive education asa nerno muyale na koreta 2016 agante bikarat muko mwako yomo and good luck enough and Legas 2018 tarehe 2 January igabo mukanone ora ikire mpaka agabo kwanza igabona ngo korora igasi nyuma ya masomo igasi asende irabote baso ko igasi taba kibisiriro sabantu mbakoroche onyero chi gari okubanga town ine igasi ntengo kolegasi as Nyamira County Government the Ministry of Gender, Sports, Culture and Social Services. Yes. Nyanchirente yo murigerelinga ninko maeta mutukumake. Twakinete no mumuroyo mwancho murigerelia muro na maete kero turabana togosoma mogalia. Vincent Otieno. Bono iga igore in charge of sports. Nayo dili na magari sport as a department ya gender Nyamira Galia. Na kitwa chiraga iga egero kwa nego sport ya disability. Otieno bono ngango mugano introduce one ngana sports cha disability bono kina renge primary na etweli tegete fani tindati kuliruka gaiga na renge kominyoka bunegente ikyo arogetu bono kurua bunga twale passion yo kominyoka kindomoke kingo kina ron class 6 class 7 gamu ngachaka sport ya ngao naende ku goalball bono yono mpira weme uko bono enga football ya banta bakawaida lakini bono to nyekora to cut kwa squat chini bono ngatwara a passion ya sports mono then kagenda high school eren kara minyoka na standard chartered marathon na minyokire marathon ya mata na chini nyingi anyasaye nera nyasaye enda kanganchira na ikire county government nero ona at least nende ngatwara the same passion of sports yes hena chitaiga nkanyora bamngwana baminto no baroro abane marumu nanche lakini bono temeti mba manyete kusemba manyete kwamba na baro babonete babe included sports ya kikoska eyokuru Kenya Inter-County Sports Association abafanyikazi which county chose Kenya ngima bachamo bakorachi sports na culture and social association baumerana baumerana bamanyana barosyo busani banyoro busani oli otaranywa banyuome kai oli otaranywa munera anyuomwe no I remember in 2018 twarenge no musani yonege tokoruko mwando era ngokorare Gusii county kata yo mwando enu ninki mutaro chira chi sport era kantebi tukanya korengere tumneke ngawate bono na igule chi sport njire town Kisii mate tatu ligeri tukelimo njamwe na kunya kulika marube tintaiti na tintaiti ko chakase ko chimabo cha kontebi next na njamwe na next tintaiti to mwando ga kitoko ende town yeye tolera go sentu ancherwe ara tukagenda tukase meeting ime na baro bagakumia bageni abachire na announce nkurwarari tukate muna tuliga na intu na wafanyikazi be county
na into ndotagete cover included in sports of disabilities like others na baroba garore valid point yeto kama na into mwanya bantu na into na abafanyikazi bagatwanjira na 2018 was the first time na inyori kana amnyogete sport ye china amnyogete kidogo omwanjo muligeria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo Gusii umuriro asembe okoro kwa Oborema Obogima tegati ngendora tero Otieno lero ne linga ewiki eye tuliga nero chi sport chia kikoska chigendere tegaria asomochie omeru na kinanyoranga program yegere most relevant nga kiye kiagera Otieno aina ara mangana nere bono iga ole motwe okobanga amangana sports ase county area ya Nyamira ndoche omoigwana okorwa Lydia akorwa Linyakeiri agonte binga a watch Ndizi TV ya kabisa Lydia antenda Banyakeiri nga Ndizi TV no batakire kobera Lydia abantu Banyakeiri batebinga Ndizi TV nero bwansu bwo Gusii bagenderera gotoligereria asobo semia no kogokia no kumanya gotali nekerengo Otieno bono 2018 twachire Kisii kana na ringi. Yes. Wano 2018 eyu. Na hindu tukabekwe program. Toka perform. Tuamenyogete. Tuabwato mungwana geto korukunya kona nera wate tresako yae. Tuabwato mungwana geto korukujose bogweno karutoligena. Wakati babona abantaba nengi konya toko walinira libagaria okoraki kwa biro mungiti tonkwane tingana mnyade galate yakomba lakini sawa tutaendelea tinda mumiti akabuli abantaba nikibono intu konya kubalinira toba libagaria yabo we performed very well ninyo leto mungwano yo Wilberforce gaiga na atemete lakini tangi kereti arona atemete arupi sawa lakini tangi kereti tuendelea now from there tukaleta bikombe kairira nyamu omugaka nyagarama asore gakyo omugaka timukabuya ntogwanjite tukomuhirire bikombe akagoka sana from there we have been in Kikoska till to date Ono Otieno ntagete toire abantu abange nkagete baligerere tigari bakumetinga ebirema nkumnyoka bire meukonko mnyokere emetino ngwakero mupira nebinte kabire ebyo tima tingwa ko nginteliga ali ngankoreta kwale ngo mupira for demonstration yanyarekanaga kwa nyarire ko bago kwebo mupira iyo gisipoti njiri kibono munabono iga meru esabantu bagakale bale munalero no bale inki michezo kibono iga bale maruba gokora meruga bono emechezo tobwate na yoko minyoka 100 meters tobwate yeme uko na 200 meters tobwate yeme uko koruga bunta bwate gento ko ku traisako nimata bange bayino mwarore abale marugete chitawni chino bakominyoka ne chinyange getiga inere ko ku traisako arantonya bwate 1500 meters alafu ntobwate to kwenda bono geti korutarigena tabwata bangwana borungwana bale korutarigena nende tobwata bantu bago kurutari timo igobona bonega gole diet ya Nyamira ono nche nde timu chende elida ya Nyamira asa abantu balemerete ninche ngotema champion kabisa na baro ndole gosemba toletere kende ochanka baro baro kikwamba disability is not inability omuntu naro kubuli gali ngayani omuko amnyoka 100 meters omuko amnyoke 200 meters kaengo muligeri ite picture eragere krajo tojo tora chi sport Nyamira agali gose Kisii gaiga totebenga merbire mangbire geti egerache ko karaki achekorra bono nchorere picture yo molemaru okomnyoka 100 meters ono omoko okomnyoka lakini bono na wato muntu okomokonyo ko bwato okoboko baminyoka komo lakini omuntu tabwana reti abe mutu yae no mukoyo nero koba mutu gose babe amo bono omo konera nkominyokare lakini agokonyo no muntu onde okominyoka Otieno tengo skande go chia segento getaga history ngare ntagetonge gasinini omwancho muligeria inyorange Ndizi TV obwansu bwo Gusii astoge kono toke maete omurugirira sembe abonega okorokwa Oborema Obogima asende na Vincent Otieno omuya
omuya no yo minto kurumate garia lakini okinire Nyamira mpaka bono igweta kwaroreke Gusii no mwanya no mwancho muri nginda tokore tuligere gwetera social media pages yetu CP Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, oto tweet at Ndizi TV News na boigo website ito www.ndizitvnews.net namba yesi mero na botambe no oyero chegabwo to kwanira senchire ya mogose yende yechichire gabo mwancho murigeria egere okugani kwao na kwo ogochikwa gocha asitore omwanchwa omurigeria Otieno yandere tutwerera mang'ana igore sport asa guzire usa kuneire chi sport chigenderete ria Meru ase abare maru na barobo batatigiri maega kurwase specifically county ya Nyamira. Otieno, by the way, nakibate timu ngani ko Nyamira? Abantu bonse piwa wale almost 110 lakini asa aba obona birema onchoma etege ntonganjite pi kwenshwali chikoria Kenya lazima libwatigu 5% lakini mbwate bona almost 10%. Mbwate bale maru 10 ni mbwate chigaid sinye ona turochi na hasa pasiri nonye that 5%. Wale lichiko kudos. Wano na entry almost 5 point something % for that. Yona ine timu enti bona emechezo wante bimuka bwate y'abantu banyamira nebe abale maru nebere yoka wateba okominyoka okoruta litimo nerige na ito actually no ngendie trisako ni trisako neka trisako mwancho murigeria ni nyangeria abantu bali marete bakwerundia igona baro bali batabwatia magoro pigo se babwata magoro lakini enyange nere gabwo bakorunderere kora bagotarire para garia nere bago minyoki gari Meru bakusinda na barobwo ase barobwo bono Vincent mepira nero y'abantu batayikora emepira nero y'abantu oseye birema naturally nero y'ebirema tukanchakere ebirema riwile physical bono timete na kinda kebe ebirema bori bokorrekana ba magoro amaboko babwate sitting volleyball eno mo volleyball ngeke Gusii baba bigali no muno mwagete volleyball ngeke Gusii lakini mopira olimo ko uterana lakini baikaraste sitting volleyball yes baikaraste nsi nende tobwate mopira koruku futsal futsal bono ne yeme uko bagocheza buna mupira ulio kawaida nkoyo ili ya kawaida bono igo football bono ga futsal bono mupira oyo nebwata chinchigirime bono gokonywa ketega okonya ko tungakere mesa yane teko no mupira wa kageti okonya kulira oko yadi okonya kobuga okominyo kansa bono nimete mukumeti abantu bagote gutuba bono nigere ogocheswigo na ndeme ukongo chesere nitukali muno chonda ete studio ga ndeta boko batato baneiga turachesa morole muna gocheswa ayo kubange kombe tukubekere Ndizi TV live basi nabwo tukole igo sinto na studio nenkere na batora sali ibintu byeino nende tubato mupira okoroku goalball tutaranda se goalball na ke timu cross go ya futsal ebonere football y'abantu batayikora futsal bono eri as normal as the football nebwate goalkeeper yae nebwata abantu anti abachezaji na baro babwate defender midfielder striker enko ya kawaida umupira utwara abantu 11 kile side 11 aside bono futsal nero mbato 11 niko twara nero 11 niko twara nero kama kawaida nero kabisa uko 11 kurwa uko 11 niende kurwa to kwa ndege tintangase ngabone timu ya Nyamira goalkeeper Vincent Otieno namba 2 neno kwa mwando amasazo maranga sangara namba 4 koenda mpaka namba 11 mpaka ntwale chiri safi mpaka ntwale chiri safi chiako na ndengo skamwe na ntene ya Kisii nero goalkeeper mpita nyarebe negotira babo Wilson Onguoro pakanki namba 11 I think that's interesting yes and it's a sport that that I've embraced more no but I know with time konya gocherera ntuli na intu na bande with time vision 2030 by that time kero muntu gocha kumenya nero kwamba ukonero nebwate opirobo bone gentokora ogocha kubanga porie kombe ke mukiawa nawa umurori wobole maso Obogima toyokore kurwegeti live tubatangasira umupira bwe meuko motorenga kimoko yuwaka umupira oyibo noro na eba bati bara kinate tanyorete gaiga baoroki bono ndito bwate goalball bono nere kuruku volleyball
Omupira oyo ene yeme ukonero eyune yeme ukonero abantu bakonyechesa 6 3 this side side ende 3 wono omonto oyo makobera ensinyo mwino pi oyonde gati lakini mutu yake igo oyonde ensinyo pi side eri nero nigo bakuruterana ba squat chini ba kara step son seguro oya kuruta korwa Rio gatia bono bako make sure in between them opira tu itagati yabo Ogo itagati yabo ya soire goli na go kuruta isko ye goli ani isko ye raini yabera offside kuna kawaida football ya kawaida basketball ya kawaida that's interesting Otieno tira ne magasi nini ngiki agerete nkwanda sogotera ogancha nga mangana sports yo kwanda kagara nkorore me ukemenge abantu bamatenga umuko marange barabateri kabisa gari bakobutulio mwino kabisa lakini aye okanyora ngaye wekokorera chi sport lakini maitenje omuraria koru primary omwaka toyo ani zote inachiete sports kagenda music neri na ki kero muntu nabwate talanta yaye ekego kiae but you are one among the few lakini akoringa abantu bamaetiga jona wonde kwa ya sports igali nona abantu beto bakwana gaiga ebakumetinga chi sport ngoka amwa okay it's just like me na amwete konda journalism kwarore egento kiria abantu abakebatote ito barakore egento kieke nakira kuri bone passionate utasoerete jingbalenge music ukabana sports taliba yes music in many cases nkomochi abantu ngomochi bare koranga ekoliera bwango na ende buya kwarore kero to kone gora Ruben Kigame baomeri Otieno na abandi aya bono gwachire buno Otieno muya emixa yo Gusii no mogere kwa mwire nga bono ne sport yo kora gento kieke ngwaro chenga chiko kobere gasi kegera mu imagine kero kwa renge school amangana ya konye bantu mbara embrace sports iskoga aroneke maene yora bantu mbara embrace sports mono lakini on the same note na roche incheboneke go kiane mono sekerarete ngochi as sports but no nya semisiki tininse mono go konge kunu na bongo je kongonta kabisa mpako iguna nye kongontiri go konge kayamba na bongo konye bui kabisa go konge sheka bas igono ole all round ake yes I'm a bit all round lakini mostly ndasa mangana sports okay bone gaga mwanyene muna meru gali nkagete mwancho murigeria inyoranga chi sport chia kikoska igo chigenderete gali meru Otieno ayo mwanyene ngo participate yole njengo participate inde umureriri tukoringo chako participate make sure kwa letro muntu owe camera yomo apo atabuna toko minyoka akoro kibuna nchenko minyoka nende buna nkubwa abande ale sada nende yu ningegendete denke ningegendete na bo bado nkominyoka ngochole nege kombe kali kombe kemo ebinge ngoreta ande omwancho murigeria nyoranga yekoro ku Ndizi TV omwansu bwomogosii asembe omururi bona igokoro kunga Oborema ase Obogima asembwate omugeni okoro kwa Vincent Otieno Omuya igakolega si ase county government ya Nyamira ase department ya gender sport social and culture kabage okoro kubona bwata mangana yegekoro amangana ye mechieso na mangana yo yegenka omwanchwa omurigeria na bono Vincent Otieno igatenderete amangana ye sport chi abantu bari no Oborema ase department area na ende nere boigo okura egekundi keremeru bono igakuru ase county ya Nyamira uba agonte ngangole tabale bikombe angekorumeru byose nero gochiko bogori timatina kiege nitego mumuro nabo okoranga na bege nitesana yakini nyoranga yosi ipi gakochira gwetera Ndizi TV obwansu bwomogusii social media pages chito chonspi Facebook page Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website yito www.ndizitvnews.net inamba yesimina botambe nere yere igoroga abwo nabo igo ototuitie @Ndizi TV News timathinkira mogoko geto chiro chira ngone tole bikombe negura kamogoko gete bona nakwira ni maega wachi gotwere size ya egwarorete ngati gokoreki tigoende on sports tigoende ase sports otigane na mangana a music bono Otieno ngwate banga egwachagete kwinyuria abantu nga toende tweboririe nsemo yeito ase chi sport chi county bono ngerese gwetani gwancheru gokora Kisii gwekira bono ndoche abero official nga kiro mwaka chi sport gokora chire ngento kieke abantu beto ba disability nkwenyo rubare
Ntebi safari kwaeteire gocha gwikira ninga mang'anaya aikire sare bono iga like you are journey through ikiraba kwa wekire binte bya set timetable ya kiro mwaka bale batali kwebwa. This journey has not been easy. Ya vere ne bitirimboko. Koru 2018 2019 tochieti sports sengencho ya Oborema ruwa chibesa ine county ngima bono akabutingola lamika 2020 corona gacha 2021 ere kabona ya bete ono chi sports cha 2022 wakachileta back to 2023 na chua tua chiete Kisumu. It has not been easy combine included. Wana tua ferret 2019 na 2021 ono naende NGC Koruku National Governing Council of Sports Association ya kikosi kanaende katabona abantu aba nende batikete kocha naende ono naende katobera nende gasi this year January ntwalenge Kisumu tukamenyoka sana naende tukaruta lige na sana lakini bona unfortunately Devi bona toko ba badet Ndobwatike kombe. Rasa tuge teyo. Rasa tuge teyo. Waziri Grace akamachikongita. Taboni abo soku kyo boko. Waziri Grace ningo. Waziri Grace bo nero maneno ne department yane ya sports. Omonge nageto muya sana. Mama ya ito. Eke Gusii tote ya mama. Tai mama ya ito bono ina yao. Okay, nakwigiri ke Gusii. Bono ngabere. Koja basomane na inche. Kama chikuongita kama toka kimama tongita. Next time ninche teme. Now she saw something in me. Akante bono this time. Ko make sure that kwa kobere se committee kubanga mangana ya Kenya ngima. Now in June kakenda Meru ngaterera bakongo. Enchomete ringo ngotema ku fight for 5% ose asenta ketembe included na bongo tena nonye kero igoro. Tore kabisa igoro. Ngora chakere kero igoro. Ko kwanga ko igu kabisa. Koli na mesa bono. Bono kironta kere kwa. Yetsa kitorine yane. Ya we ngoje kura. Bono. Okay, gono le committee ya national. No ndoro. Ngomo ganonga kyo kora to gachorwo chyo. Gracia tebete naki. Nindoche you have potential in sports. Nenda banta ba mino mbuya bali ngoteba bali go nindoche na baranetera bikombe. Wana gatebali bagankonya kuira abantu ororo tikana enkoire abarobo ogendo erwanirire endo rwanire abantu ba mino. That's now na chiete Meru. Akanga njara kaenda Meru June kaenda ronga batebi na intwele rononde ninde gaiga make sure sports cheto chavero also awarded. Nendo toegwe bikombe buna abande. Nendo toegwe to participate buna abande. Nendo toegwe bikombe. Bakanganchira. Bakante bono for a start. Rato chake na 4 disciplines. You are 100 meters, 200 meters, tricycle and nebiruti. Nebiruti. Tiba dio sana bikare kurugana biro ke biruti nendo kortali timo no kortali ke nalirie bono bikurutwa. The throws. Oh no. Naende tukaira na bono the last meeting in July. No, the end month of July from 31st July to 4th August. Bono kochikoene kia. Kelitwa iguana nithe. Bado mbiro. Kabate umete nche mutalo ketie bikome biane. Tindi koru Meru. Baka babirete. Bono as we speak. Kwa awadi kutole. All the disciplines chiritogo chiko participate na kwa gutole chi certificate na ndo koruga we toko qualify yana ende ko irutole Alaska bono Alaska ne ya East Africa bono sports afanyikazi wechi devolution yani developed units. Yes, developed units. Now chased Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi and others kwa na tole na go make sure that at all cost tuachire 5% yetu bado nero ngandra tokonya ko observe tindi konya tika Mate ndona kubore ligo nata kombe kere challenges direct tiri kwa eteire macha gwikira gwikaransa se committee ni mate ngata igento watch tiri kanga ogresio gotomire ngabono gwachire kwanyolire a smooth running yoko wakolire gento gieke gwikaransa se committee kera twara temire kuruma gaiga are some challenges chabire chi ebitango hindrances inchiri chabire chikobo na kya kwanyara godilla chiracho omuraria ebitango byabere binge
as from the county government mwete sometimes tutemania kemene abantu mbaro bado batara embrace egantu gikoro ku disability umuntu arocha no muremaru woman you are less human being ibe tarimo baroche bawikaransagali obisi eba ko banga minus you eba nende buna bamwire na kiekyo ono teraba smooth running and I don't want to say that we've been fighting with our bosses but twara temire kwerwanirira ase tubwene tukwerwanirira ono teraba smooth igo ya twara eteire biturumbo kone bitiro to ensure that we are also included in these programs. Chile county, total sports yoke, many other things. But I'm to make sure then to work to kanire. I think you are trying to see ngagete ogorwa but ndo bakwari toke gisiko gali chieto ndo dali toka na soda bonge eke gwagetiga bonge mwancho moligeria eyekor kundizi TV obwansu bwomo Gusii nde na Vincent Otieno omuye gwete bunago tarukike Gusii gabwo manyanga ate bangere sobo mata ali bagoroka cia kababa maate kapisa garia lakini ngeke Gusii nabo gechieto motu mpaka ochire gotwale kirego gaiga mpaka ngoikara sawo de social life ya tarachi gukura au te na ndinga Gusii ya mwikire bano Otieno iga asege kae kibono gikoro ku National Governing Council NGC Nyamira yo kebeke to monto mole maro sembalenga muri abantu bale marite go sba president ya mangana ya bale maru ase a committee yiga but then to say the truth tole abantu babere ko Nyamira Kenya ngima yes out of 47 counties out of the 37 counties which are already in Kikoska there are some counties bado jira so mangana sports so far to what 37 okay le committee ngima ndo balenga baro a committee ngima ntobwate NGC the whole Korwe county eba korukero monto abantu batatu Korwe county from every county at least 3 no Koro Nyamira turabantu batatu currently lakini ya disability bono nincha ndo tangana Koro Nyamira na ya nincha disability nese committee ngima muri babiriboka lakini yo buya naende tobwate director ya mabono tirate to kubeka bono asintwe na wate special city yae yawo director erale se executive mo wane to ku Ngerich lakini bona se committee wale bago champion bono Ngerich no mole maru na kalikora lakini ere bona abonyora kana munene ono no tole no mwese kage to ku Beatrice ko Langat kurugali Kericho ero nkonyete sana paka tukatenenia mangana watu katebarazima twaigwe na itwe ekirikere kaitu ono in the NGC probably although we are not enough but we are more than enough in terms of thinking and ideologies ngange structure NGC mubwate like executive nini akichikora chigwa kugalia na ndo naro ras executive ese babere mule gali NGC yabono excuse me NGC bono neli bono ikomo kero muntu from at least 3 from every counties then now we have the executive where we have the normal executive the chairman first the chairperson second chairperson treasurer secretary like that now bono bakamenta a person living with disability bono ko represent issues of disability in the committee which I say back and say and again now from NGC to what various committees to what publicity abone uni okonya ko manyaba anto to what sports na magnande to what committee ende ko accommodation bono bona tole meru gali abantu mbaro bono bale accommodation like director Ngerich ale in that committee gotorigere ale chinyombo tugere chinyomba ga chiri disability friendly to what technical committee as a Beatrice Langata okaransa akwensure kelito igwananire nakiyego etikwa na matabati nje chago ntebi mwachenchiriga yaya ona nchende se committee ku trophies ese trophies bono nintu to ko award bono eno mogo twani go ko award gwa to ko award na nche agante make sure ebikome bieto kwa biro rembiro na nje to chago ntebi na kwete for disciplines trophy chao na ichire to chago nga excuse wala to kolere go to what the last committee
ekoroku finance committee ibono unfortunately ntobwatyo muremo ruonde ntwatagete kabisa tobe ko montororo lakini bono for a start tuguchakara ebintu biri technical biri bito to affected direct because amanga na finance yaro nabo bakora lakini not that we are not affected but everything is done nataka ngole ngono mutageti pesa yeah tutageti pesa echo but in everything you must do them gradually etokonya gukina buno mwana akobiaru o agora kigusie kia mwana akoiburwa hey ukoko ibaro iyo ago kina igo bona na intwe tutominyoka sana togocha ngora by the time ikenonye 2 years from now we shall have even me as a now muna nchabono that in the next 3 years benonye chairperson mate wachira sana tata na swali ya next inko bowling anaki emiaka ye matukaya kwarwanirire ku 2018 n'emiaka ng'etano na rero kana swali ya ng'anaki ekerenga kia ogo chimotwaiga nkere kieke ngayo tate korra chi sport chia bale maruchi koreteki ngayo tate korra chi sport chia bale maruchire buna yo tiene miaka kuna kogenda no ngeje ko retirement miaka no ensa 30 ose 20 gocha kurmotuga iga ngayo tate korra sport chia disability chiberete muralienje kwanza namba anje tindigo retire dabdo kuguo karakende go retire tindigo retire in terms of sports secondly kero mutara wat chivisions chiae nande rio irwe kegwa make sure watumire kego kya gubia na saita kura vision ya nenta gete in the next 3 years mecha egento ngemeti either mecha person or say first vice chairperson nationally go say nationally yes what about the next in the next 3 years sencho mweso ndeba chorete mwako oyo wono obisi akobera for 3 years wono next thing konya koirwane rande na inche choru muna either chairperson or first chair vice person esengencho nonya baroche the kind of work I'm doing I'm trying to tell my directors river sports from various counties and I hope angigure ndote na harure timu gaga chinyinge na harura bana marubo akega na agari think of a compensation and everything is done gradually but the number is at least increasing baroche the rest joroche bonango tema ko fight for other people bona I believe even them bale bagocha by then bagocha ko by NGC they say true this guy can work and he's a good leader Tata bwege tiga what gives you the trust and the confidence giga ko bwege no bole mubo bwatega bwoko mpako bwata ko tanga bono ngo de uri ngo kora so tanga ona inchiningi saine ga ngo igwekerogo kara bale maru abange ba maete nganje kinabe kwe committee kwanza ne privilege ingike ko yateke bono general question gukora togo chigara cyo sanjiza kumyoka kera kesa na gari nchabono metomararia nche I'm a daring person nende nche timetu ko senimba to bale ma na bantu bagonte no bwato bale ma inchekina teberen kirinta gete oke bwati bako mwerio nende nibwate that passion of following what I want kirit no nyaba kugendia gari nchumete wala renko rusinde gari ane ko runyomba nanya gende baka geita bono ko rwabutinde tiko korode afadhali nkore mwana lakini toli go chiskari no choche ga mugano no choche mugano to yo pasta no chotu erese ekakuna bona okoreka no bwato bole musana obwate bwege nete cheke nete kabisa. Oh no, that is why Noche I'm a daring person and I know how to nimete kwa tetea nchawano toto wante vinkire nene nindoche clean na kikalinta ite nene nchoma tindochi kwa mane privilege kwa nafasi kwa NGC okay nene tinta ite kunyerukane right lakini bono neli nente I feel to be there okay yes bono ntate chide kaibirenta te kwa bono chi county nchirega abale marumbale bataigocha maybe chi sport igali abale marumbale bale chi county chiabo chitaigocha go participate as sport chi enderete meru nkyo ko batebya ngo batebiga nende nje tindi ko batebi because I know them ba iwete nende bategete bache I just want to talk with my director of sports all of them in the 37 counties akimo kwanja bali mone skabu ora nyore kwanza director ya mwana wale gari na aroko ebere litali yago magaka lakini no chote bwe of sports let us embrace disability akimwanchira bale maro mwaga na mwabaligi mokoleta abantembi
make sure nonye batano bareta nonye batbarone to bareta tu kwamba in the name of coming to participate na bara robone go bareta e bache na batoko baroki bana bigo koruba ni twakorire okay bano Otieno kokorango chigaria no bate family kemente ndato kwa ndio mongi no na ke injira ke tikete biga ndo bata nda tomo amanyanga no le Ndizi TV nyakaro tarekera okay sawa tukancha kerega bwana mukore sitekere gokonga kwanza ngebange ndaike ye moiga nkage to bwate nenusu mente wesa to anjika ba first ni bwato bukungu umugino ne okoruko aska miyogo korwari kyamo osobo nkyamo kama ke umugusi ni bwato okoruko Lucas Omuya aka Lucas Junior ino mwana ne mumurone mutangi ne bone ine familia ne ro bakwari bagwacha Ndizi TV atanga ngeti soke tingo soka good Otieno bono nkagitinga ito comment gento ngokore ne parting shot go se bado ngomole parting shot ntagete okoreranie kido wachmora gijo turjo siaya ang'io gi mako wa bantu base ino maate mbato gwatete gwitira Go TV channel 824 na Star Times channel 195 na free to air na bona barubo ko batebe ngane yemo okoreraniga kama tebe kagera ero jabo kusibono ticha bato jo kama jo turwa ane Ndizi TV to ahero usana Jomongol Bure Sports Magmeru can bedo ku participate ero kamano as I finish in Kiswahili I want to thank the county government of Nyamira yori kizungu okay sawa tuendelee tu tete go te county ya Nyamira asante sana okay matemero ko baba ya from our leadership Madam Grace thank you so much okay asante so chago cha Ndizi TV na ndekira turakuganie kindly avail yourself ntagete nko elibaga mazone flight yogotekia egere otokemeru egera abantu bao mbachandeka nganga igwachie to mwancho murigeria igona renge na Vincent Otieno Omuya asomoro yorero Oborema ase Obogima oyo twerera mangana mange iguru yechigo sori cyantu bano Oborema na mono chiri chigenderete igaria ase Omochiomeru esakora timu ya Nyamira omwancho murigeria engane ntwani situkuria rero egoteba iga mokungu obande nyangere bweri torusi mokorogoto mokungu obande nyangere bweri torusia mokorogoto asiri bagari abo bose bari twabwaterana ko ene kingo morore go chira senchere ndonge ensemo yechibichaga ari chinkere kabisa na mariogi ama sanoku una botambe lisase Abigail Nyanchama ensemo yeimanyeririo endugu Joshua Auta ncheno morario brother Power Jared Wilberforce bye bye. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii.